That's why they are people, Kuki people also firing back into the masjid. If they are not there, people won't fire there. मेरा बेटा तो मर चुका, दोबारा आना नहीं। तो मेरे को बहुत उसी समय दिल में है ना, बहुत दुखी है। हम सोचा क्या हो गया, सपना तो नहीं, आँख बंद करके खोल के देखा, हकीकत में है। सरकार एक इंडिया की बात करती है, आज उन्होंने दो मणिपुर आपने बना दिया। अगर मणिपुर में आग लगी है तो भारत में आग लगी है, अगर मणिपुर विभाजित हुआ है तो भारत विभाजित हुआ है। वो तो वीडियो वायरल हो गया, नहीं तो मुझे लगता था कि आज तक प्रधानमंत्री मोदी जी मौन Apni khan sob ke good morning. Aji phujor la khobor koi dibo. Poila ase, ja kali 8 August te Rajya Sabha te data share kura la hisab te, ja sal 2022 te North East laga states majo te sobse bishi measles cases report hua tu moikhan Nagaland ase ena koise. 69 cases report hoise ena koise. Etu la next te Tripura ase ena koise. Aru etu piche te Manipur ase koise. India pura te kuntu la states te sobse bishi measles laga cases report hoise koile UP, etu piche te Gujarat, etu piche te Jharkhand ase ena koise. The Naga Hoho aru NSF khan pra tu hoile ja kali Tuesday te kuntu aji 9 August te United Naga Council khan pra Naga areas of Manipur te, Manipur te Naga manu khan thakia jaga area khan te rallies lobole ase, etu ke support kuri ase. Etu time pra tu hoile kuntu Historic Framework Agreement Government of India aru NSCN GPRN takhan majo te 3rd August 2015 te sign kurise. Etu hisab te pra Naga manu khan ki pabole hak ase, Naga manu khan logte dibi koina, etu ke mang kurina protest kuribole ase na ase tu aji etu lobole ase. Tamra koise Naga manu tu le iman sal etu Naga political solution pabo nimte aru nijor laga hak pabo nimte dikdar pai na khun pelai kena dukh pai kena ahi ase. Etu nimite Government of India pra tu le tamra ki promise kurise, etu ke fulfill kuribo lage aru time te jaldi hi Naga manu khan pabole hak thake tu dibo lage ena la tu hoi ase. The Nagaland Joint Christian Forum khan pra tu le Manipur te ajikali kuntu bishi dangor jhamela ja ase aru bishi manu muri ase, bishi manu dukh pai na ase. Etu la opor te 13 August te statewide prayer lui dibi ena koa ase. Manipur te shanti thaki dibo nimte Nagaland te kiman denominations thaki ase, sob pra prarthana lui dibi ena hoi ase. Aru tamra tu le Nagaland te thakia sob Christians aru citizens khan logote urge kuri ase, etu 13 August Sunday rati te sham 7 baji pra 7 baji par kurina 10 minute koa ase, mane etu 10 minute tu le total dark aru prayer pura Nagaland te lui dibi ena koa ase. Etu time te andhera kurina 10 minute tu le prarthana kuri dia laga lubi ena koa ase. Aru tamra Nagaland state government logote bi urge kuri ase, dusra essential lights khan etu najolaise koile nahobo koa laga hi jolabi, hoile bi street lights khan nishina aru alak khan tu hoile pura etu 10 minute nimte bon kuri dibi koa ase. Etu tu hoile ekta Manipur laga brothers and sisters khan logote solidarity dikha laga symbolic ekta kuribo eneka tamra koa ase. Etu la opor te Nagaland te thakia sob Christians aru citizens khan logote 10 minute prayer yate bi participate kuribo nimite tahan urge kuri ase. Ja kali Tuesday te the United Sangtam Students Conference laga bhitor te hundreds of students, bishi students khan tu hoile Kiphire town te jama kurina democratic agitation luishe koa ase. Tamra etu kura tu hoile tahan laga jurisdiction te bishi government laga schools te pra government laga teachers khan tu with post transfer kuri dishe koa ase. Aru etu khan la buli te aru dia nai koa ase. USSC khan pra tu allege kuri ase, since 2000 pra ja kali tak hobi till date 63 teachers khan tu hoile with post government schools under Kiphire Longkhim-Chari jurisdiction te pra transfer kuri dishe koa ase with post. Hoile bi tahan pra koa ase etu khan laga buli te aru dia nai ena koa ase. Tahan koa ase etu 63 majo te nearly 40 tu hoile Dimapur, Chumukedima aru Niuland area khan te reposting kuri dina ase ena koa ase. Tahan pra the principal director, Directorate of School Education logote memorandum te likhishe koa ase, USSC khan pra etu nishina kam kura ke khushi na pai aru etu tu thik nai koina. Tamra koa ase etu nishina bishi teachers khan ke with post transfer kuri dia pra tu hoile etia schools khan te effect kura tu hoile shuru hoise aru etu pra students khan laga future ke bia kuri di ase ena koa ase. Etu nimite tamra tu hoile 7 din bhitor te pra etu tamra ki demand kuri ase, etu tu hoile huni dibi koa ase aro necessary action tu hoile lubi eneka tamra koa ase. Report hisab te koa ase Kohima te etu bar tu hoile squash na hoile kuntu squash bi koi, chayote bi koi, naam bishi ase tai laga hoile bi bishi bhag moikhan para tu hoile squash hi koi thaki. Etu laga dam bi bishi uthi kena ase ena koa ase. Charta piece te 100 para bikai ase koi, etu hisab te jaise koile ekta piece te 25 rupees hisab te bikai ase ena koa ase. Etu tu hoile Kohima laga areas khan te etu para bishi thuria nai koa ase, ola nai koa ase. Etu nimite bishi mehengai para bikai ase eneka koi ase. India te alag alag sabji la dam bishi mehengai hoi jaise. Aro tomato bi kinibo napara hoise. Etia moikhan Nagaland te bi etu squash bi ekta piece te 25 para kini khabole laga halat ase. Halaki sob Nagaland te nahoi, sob jaga te nahoi. Khali etu Kohima laga kotha koi ase. Kohima te eneka ase, eneka report hisab te janibo pari ase. Report hisab te koa ase, Chumukedima laga Sabali Colony koina thakia te dengue outbreak hoi kena ase ena koa ase. Kuntu moikhan dengue koi thaki etu laga bemar koa ase. Apni khan sob jane ase etu ki para bemar lage. To etu laga bemar tu hoile etu colony etu area te lagi kena ase aro olai kena ase ena koa ase. Bishi manu bemar hoi kena ase koa ase, bishi manu ke lagi kena ase. Aro hospital te bi bishi manu admit kuri kena ase eneka koi ase. Tate laga authority khan para koise koa ase, bishi deri piche te aro bishi gorom time te barish aha tu khushi paise koa ase. Hoile bi eneka kopal bia bishi manu ke bemar lagi ase eneka koi ase. Hoile bi authority khan para 7 August te kuntu spray khan mari thaki thua khan nishina, etu nishina mari dia nimite district malaria officer aro taila team khan logote bi bishi khushi pala tu hoi ase. Jakali 8 August te POCSO Kohima unit laga special judge Tuvelo Vero para tu hoile ekjon manu Bakul Basumatary koina tai ke 2020 te 12 years maiki bacha ke rape kuri dia la connection te 20 saal jail dise eneka koi ase. Apni khan dikhibo pare etu hoile Manipur laga Bishnupur district te Kwakta koina thakia jaga te yate tahan para likhia tu video share kura khan para likhia tu likhi ase by Meitei State Forces Commando ena koi ase. Manipur police laga commando hoile bi etu Meitei khan ase ena koi ase. Etu khan para tu hoile masjid kuntu mosque koi Muslim khan jaina prarthana kura jaga. Etu tu hoile takhan laga bunker nishina banai loi kena tate para bunduk khan mari ase ena koi ase. To interview lua te apni khan video te bi dikhibo paribo, ekjon Muslim logote interview lua tu etu Muslim para bi koi ase. Etu state forces laga etu commando khan para tu hoile masjid bhitor te khara kurina bunduk mari ase. Etu nimite hi dusra side para bi masjid ke mari ase. Kile mane tahan tu masjid bhitor te boina mari ase, etu definitely mari bole hi ase ena koi ase. To etu ekjon commando para tu hoile hudia ekdam te koi ase. Etu dusra side te tu hoile Kuki militants khan ase. Etu nimite tahan yate khara kurina mari ase ena koi ase. To etu Muslim ekjon ke interview lua etu manu para tu koi ase, commando khan para tu masjid bhitor te khara kurina mari ase. To definitely Kuki laga militants na hoile Kuki khan para bi yate tu mari bole ase. To etu tu hoile Kuki khan para claim kuri ase. Etu tahan la trick tu ki ase koile, tahan masjid te ena khara kuri kena bunduk mari ase commando khan para tu. Aro ketia Kuki khan para fight back kuribo aro masjid ke lagibo, etu piche te Kuki khan para Muslim laga prarthana kura jaga bi mari dise. Ena kurina budnam khilabole laga koshish ase aro aste aste para etu Manipur te thakia Muslim khan ke bi etu Meitei aro Kuki Zo majo te jhamela hua te tani kena ani dibole bhabana koshish ase eneka koi ase. Etu tu aro bishi kopal bia hua la mon dukh la khobor huni bole pari ase. Apni khan video te dikhibo pare etu left hand side te boha tu tai la nam tu Rocket Singh ase ena koi ase. Tai Indian Army te thakishe koi ase. Hoile bi Etu para Manipur te jhamala ja time te July 10 te tai laga bacha ke Assam Rifles khan para bunduk mari time te tai laga chest te para guli tu le chinda hoina olaise na tai para koa ase. Etu piche te mari kena eneka morai dise koa ase. Aru tai tu le Meitei manu ase. Tai para koa ase, moi Indian Army te iman sal serve kurise, country ke serve kurise. Hoile bi etu Indian Security Forces Army para hi moi la bacha ke mari dise. Etu tu ekdam khushi napai eneka koa ase. Tai koa ase, larai khila te murise koile eku nahoi. Hoile bi tai ke eneka security forces para hi mari dia, morai dia tu moi khushi napai koa ase. Mon dukh ase eneka koa ase. Etu para tai para Assam Rifles laga against te FIR bi dhalise eneka hoi ase. Tai koa ase, tai la bacha etu hi thakise koa ase. Etu bi eneka mari kena morai dise. Etu nishina hua piche te bi center para hobi, state government para hobi, kun laga authority para bi eneka Indian Army te serve kurina boha manu laga bacha mari kena morai dise. Hoile bi luk tak bi pa nai, eku bi koa nai na. Tai para koa ase, etu para bishi mon bikhai ase eneka tai para koa ase. Aru PM Modi para Manipur jhamala ja opor te awaz nawala bi tai khushi napai kena hoi ase. Etu tai laga bacha tu hoile kuntu protest khan kura time te dangor jhamala olai na etu crowd khan bishi manu ke khidai dibo nimite bunduk khan mari thaki, sipai khan para, nahole police khan para, etu nishina time te guli lagia laga ase ena koa ase. Aru July 10 te murise ena koa ase. Hoile bi koa nishina Manipur te jhamala hua tu din mona hoile bi internet thakia nai, media khan bi najana thakise. Etu nimite etia hi pura khobor khan tu hoile bahar te olai ase. 5th August te Manipur Police aru Assam Rifles tai khan jhamala hua, jhagara kura la tu moi apni ke video bi dikhai dise. Etu la opor te Manipur Police para tu hoile Assam Rifles laga against te FIR dhalise ena koa ase. Koa nishina 5th August te nine Assam Rifles khan para rasta bon kuri dina Manipur State Police khan ke age jabole dia nai koina tahan jhagara kura la tu moikhan video dikhise. State Police khan para tu hoile koa ase, tahan laga duty kuribole nadina Assam Rifles khan para bon kuri dise, dikdar dise eneka hoi ase. Manipur laga Bishnupur district te Kwakta koina thakia jaga tu hoile Meitei nahole Meitei Pangal, etu Meitei laga Muslim koa ase. Etu khan thakia jaga ase koa ase, majority etu khan thakia koa ase. Etu jaga te etia Kuki-Zo aru etu Meitei tahan jhagara kura tu larai khili ase. Tu ena te tate bi eneka bunduk mara baji larai khila nimite tate Meitei Pangal khan tu hoile jaga charina jabole lagi ase koa ase. Tahan la ghor khan charina jabole lagi ase. Etu nimite tahan para tu hoile koi ase, peace, shanti anibi aru duita community logote bi urge kuri ase, tahan majo te larai khila tu hoile rukhi jabole nimite. Chakali Tuesday te SOREPA koina Manipur laga ekta insurgent outfit ase ena koa ase. Etu khan para tu hoile India laga Independence Day kuntu 15 August te loi thaki etu ke boycott kuribi koina koi ase. Tahan para koa ase, bahar te nahole bi kun bi aru phujur 4 baji para sham 4 baji tak total shutdown kuribi ena koa ase. Tahan para tu hoile center para etu para Manipur te jhamala jala pore eku hisab nai, eku action naloi, shanti anibole koshish nakore. Etu nimite boycott kuribi eneka koi ase. Congress laga MP, tai tu Assam laga ase koi, Gaurav Gogoi, tai para tu hoile chakali PM Narendra Modi logote koi ase, 56 inch chest tu hoile ketia Manipur laga maiki bacha khan ke protect kuribole dia aise, etu bishi chutu hoi jaise, protect kuribole napara hoise eneka koi ase. Tai para tu hoile PM Modi logote hudi ase, etu din mona hua ase, Manipur te jhamala hua, bishi manu muri ase, bishi maiki logote injustice, anyay hoi ase, hoile bi awaz hi naolai. Aru bishi eneka muk dangor dangor maiki bacha khan ke bachabo, maiki bacha khan ke bachabi koi thake. Eneka chest olai kena eneka koa ase, chati olai kena. Hoile bi aji Manipur te etu same India laga bacha, maiki bacha khan muri ase, injustice hoi ase. Chati olai kena protect kuribo koina koina bera tu hoile etu para aji tu protect kuribole napara hoise ena koa ase. Aru tai para tu hoile PM Modi logote hudi ase, kile Manipur la Chief Minister N Biren Singh ke nam phelai dia nai. Khud malik para tai para fail hoise koina admit kurise. Etu piche te bi nam phelai dia nai eneka tai para tu hoile koa ase. Aru tai para etu bi hudi ase, BJP para tu hoile duita North Eastern region laga MP ase koi tahan BJP logote. Hoile bi parliament te Manipur issue opor te kotha kobole nade ena koise. Etu kile kobole nade? Tai para koise Manipur la duita MPs ase, ekta tu minister ase. Hoile bi kile Manipur issue opor te kotha kobole nade eneka tai para tu hudi ase. Aji phujor la khobor iman ase, shema mi rati laga episode te log kuribo. Aji din apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi. Aji apni din bishi bhal para jai dibole moi la best wishes apni ke rakhi di ase.